Ira talifusögu ni'omasi'ö ba döi Yesu, u'owai ami fefu ya'ahowu. Falukha ita zui ba gangerenua basöbasö dödö ba channel YouTube YKB Bahasa Nias andre. Fatua lö tabaso daroma li Lowalangi, si oföna datalau mangandrö, ta'andrö wa'abölö soroi Geheha, mangandrö ita. He Ama Lowalangima, möiga mangandrö mangalulu khöu ba zi ma'ökhö andre, ena'ö be'e khöma wa'abölö ba fanuturu lala, ba wamalua famazaewe taroma li Lowalangi andre. Öfahowu'ö göi mbanua Niha Keriso samondrongo, samaigi channel YouTube andre, ena'ö mo'urakha ira taroma li Lowalangi, ba si tedou ira ba wamati. Ba döi Yesu Keriso no mangandrö ndra'aga. Yaduhu. Ira ama, ira talifusö ni'omasi'ö ba döi Yesu. Taroma li Lowalangi nibasoda ba si tobali angerenuada ma'ökhö, tehalö ia moroi ba mbuku Renungan Wasiat. Ba si tobali tuho ya'ia da'ö, fa'alowalangi versus fa'a'ulidanö. Börö da'ö ba da tabaso ia moroi ba Gamabu'ula Li Si Bohou, ba zura Kolose 1 ngawua si 15 irugi zi 23. Ba sia'a ni'angerönusida, ba da tabaso ia ba ngawua si 16 me imane, "Ba khönia sa mbörö wamasukhi hadia ia fefu, he si so ba zorugo ba he si so ba gulidanö, soroma ba si lö oroma, he si so si dadao ba he so'aya, ba he samatörö, ba he salaŵa andrö, fefu hadia ia, ba oi ya'ia zamasökhi, ba oi ba khönia wa tefazökhi. Na ba gosali so ia, ba no maulu wa'asökhi gamuata. Fa'asökhinia italu'i wa'asökhi mala'ika. Ba na baero ba gosali, ba fondrege wa lö sökhi, italu'i wa lö sökhi gafökhö." Da'e wehede niha si no afönu kekesalan, afönu fönu ma kekecewaan. Hadia wa'alua zi manö? Börö me faehusi gamuatania ba gosali, ba fabö'ö göi gamuatania ba halöŵönia sero ma'ökhö. Hadia lö mo'amakhaita zi dombua andrö? Faulo zanguma'ö ba jemaat Kolose wa fefu niwöwöi Lowalangi andrö ba no okhöta Lowalangi. Famaehagö da'e si tobali famazuzu ba famaha'ö selungu samabali fa'auri fa'alowalangi moroi ba wa'auri fa'aulidanö. Famaha'ö si manö sanguma'ö wa fa'a'ulidanö andrö ba no si ra'iö andrö wa lö ibe'e dödönia Lowalangi sa'ae ngawalö wa'a'ulidanö andrö. Ha so amakhaita ba wa'alowalangi, da'ö zomasi Lowalangi, da'ö zaboto ba dödöra. Fa'atulö ha ba gosali, faehu ira na baero so. Imane Faulo, famaha'ö si manö ba no famaha'ö si lö sökhi. Yesu andrö ba no Lowalangi somböi ngawalö hadia ia, ba fefu hadia ia ba oi ba khönia molualua. Börö da'ö tebai tafabali wa'auri fa'alowalangi moroi ba wa'auri ba gulidanö andre. Si dombua da'e tobali lala ia ba wamalua famosumange Lowalangi. Tabu tafalua wamoni ba wa'atulö, he na so ita ba gosali, ba he ba halöŵöda sero ma'ökhö. Na si manö, ba no tafalua wolulu fa'aurida si tobali sumange Lowalangi. Ha irugi da'ö zi tobali angerenuada ma'ökhö, ba ya mutolo ita Lowalangi. Tafuli talau mangandrö. He Lowalangima saohagölöu daroma limö andre, ya möi fangabölö wamatima ba wolo'ö somasi ndra'ugö. Ena'ö malulu wa'aurima botoma ba nosoma, he na ba gosali soga, ba he na ba lala halöŵöma, ena'ö samazökhi satulö ndra'aga götögötö wa'aurima andre tou ba gulidanö. Ba döi Yesu Keriso no mangandrö ndra'aga. Yaduhu. Ha irugi da'e gangerenuada ma'ökhö, ba böi olifu ita like, subscribe, bagikan, ba tohugö wanuriaigö ba niha sato tanö bö'ö. Na no öfalua zi manö, ba no öhalö halöŵöu si fao YKB, ba wanuriaigö Turia Somuso Dödö ba niha sato. Ya mufahuhuö ita Lowalangi. Saohagölö, ya'ahowu.